Mae'n casglau egni heddiw yn cymryd y busnes casglu yma o ddifri. Nid yn unig un casgliad sydd â'i, ond sawl un. Y brif ddinas yw cartref Hannah Roberts erbyn hyn, ond mae ei chasgliadau, llestri capel a chadeiriau Eisteddfod wedi dod o Gymru gyfan. Hannah, pam ych chi'n hoffi casglu? Wel, digwydd nath y cyfan. Fi'n casglu mwy nag un peth, fi'n casglu bwdwnau, a fi'n casglu cloriau Radio Times, ond heddi nawr ni'n mynd i siarad am ddau beth arall fi'n casglu, sef llestri capeli a gadeiriau. Tro bod ni'n y gegin, ni'n i ddechrau gyda'r llestri capel. Shwt ddechreuwch chi gasglu nhw? Wel, digwyddiad eto. O'n i ddim wedi bwriadu. O'n i'n dysgu yn Ystrad yn y Rhondda, a amser cino es i bo'r siop hen bethau yma, a weles i'r tebod yna. A gwmpus i mewn cariad y fe mewn ryw reswm, achos bod i'n gweud Ystrad arno fe hefyd, felly byrnes i fe. A ni'n meddwl, wel, pam na gwy'n casglu y cwpanu ar saser i fynd age? A wedyn i ddechreuais i gasglu cwpanu o gapelu'r ardal. Es i nôl at yng nghapel i, wedyn i gartre Cersalem Newydd Treborth, a fe ges i y basin yna a y jwg. Mae fe'n edrych fel basin siwger, ond wy'n credu taw basin slops yw e. Capel arall yn yr ardal yw hwn, sef Mynydd Bach. A mae hwn yw capel hynna'r annibynwyr yn Treborth, a fan hyn oedd awdur Calon Lan, sef gorosydd yn aelod. A ni'n gyfarwydd wrth gwrs ar llestri gwyn a glas o'r capeli yma. Oes rai ychydig yn wahanol gyda chi? Wel, mae un fan hyn sy'n â lliw arnyddi, a mae hon yn dod o Hop Pontarddulais, a wedyn chi'n gweld y lliw ar hwn, Bangor yw hwn, o'n i'n gyda Cwmni Theatr Cymru, o'n i'n mynd i'r capel yna pan o'n i ym Mangor, a o'n credu bod ei werth sôn am hon, mae'r unig fwg sydd gyda fi. Chi'n gweld mae llun y gweinidog ar hwn, mae'n dod o Drecynnol, ond mae hon wedi cael ei wneud i gofio bazar. Bazar Bryn Seion. Mae hwnna'n arbennig. A chi'n gweld, ges i goffi hwnna bore yma. Pam mae casglu llestri capel mor bwysig i chi? Yr un ddywediad yw o'r graig hon yn naddwyd ni. Mae'n cysylltiad ni â'r capel mor gryf yn enwedig yng nghenedlaeth i. Fanna ddechreuon ni berfformio. A fanna oedd y diwylliant i gyd. Fel fi'n gweud, hwn oedd y dechrau, wedyn ni ath e fel pelen eira i gasglu llestri capeli. Hannah, awn ni gael eistedd lawr a gweld y cadeiriau? Pam lai. Lyfli. Ie, y cadeiriau Eisteddfod o un ystafell i'r nesaf. A sgwni shwt ddechreuodd y casgliad difyr yma? Nes i ddechrau ysgrifennu cerddi. Nes i hala cerdd mewn i Steddfod Bancfos Felen, hwnna oedd y cynta. A trwy ryw ryfedd wyrth, fe enilles i. A'r gadair fach na sy'n agos iawn at yng nghalon i. Ond mae'r un gynta na yn cael lle pwysig iawn yn y tŷ. Mae yn. Mae honno ar ben y tŷ bach. Nawr, dim i ddilornyddi o gwbl. Mae na am reswm achos honna wy'n gweld gynta bob bore. Rhyw storis bach tu ôl iddyn nhw gyd i wedi gwir, ond hon yw'r un fwyaf trawiadol. Sef Cader Crymych. Mae'n drwm ofnadw, achos mae wedi cael ei wneud allan o garreg y Preseli. Nw'n dwlu ar hon. Mae hon yw'r unig un sy'n heb frechau. A mae hon o Faenglochog, a mae wedi cael ei wneud o carreg y derwyddon sy'n yng nghanol sgwâr Faenglochog. Hon wedi ni yn hynod o ddiddorol, mae hon yn drwm ofnadw, achos mae hon wedi cael ei wneud o wydyr. Ond wy'n credu bod rai fi stopo nawr, achos maen nhw'n mynd yn lot i ddwsto, a beth wy'n neud weithiau, os oes rhywun yn dod, a fi dengofio dwsto, fi'n mynd â hairdryer, drwstyn nhw gyd. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am adael i fi fusnesan drwy'ch casgliadau heddi. Croeso.